Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak zrobić taki migający tekst w naszej aplikacji robionej w Babbo.io. Taki, który będzie przykuwał uwagę naszych użytkowników. Jak to zrobić? Już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy No-Code, gdzie bez programowania w Babbo.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Babbo.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Babbo.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikacje, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Babbo.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Na początku ustawimy layout naszej strony na kolumn, aby układać elementy od góry do dołu. Następnie weźmiemy sobie tekst i napiszemy jakiś fajny tekstik typu na przykład H1, niech będzie na środku naszej strony i fit with to content jest zaznaczone więcej niż jedno zwierzę to. I mamy jedno pytanie, teraz wykorzystamy sobie Typewriter plugin Typewriter tekst i zainstalujemy go sobie i wrzucimy, żeby wykorzystać właśnie ten efekt takiego pisania. Więc mamy sobie nasz plugin, szukamy go tutaj, wrzucamy sobie go gdzieś, na przykład na środku, ustawiamy go na środku. Tutaj znowu możemy się pobawić szerokością i wyglądem tego wszystkiego, więc na przykład, żeby był szerszy na 300 pikseli. Wysokość zostawię taka, jaka jest. No i tutaj możemy sobie ustawić różne szczegóły tego elementu. Jak ma wyglądać nasz kursor? Na przykład może wyglądać jakoś sharpem być. Tutaj mamy też, jak szybko jest usuwane elementy, jak szybko jest pisane, czyli jak szybko pojawiają się literki albo znikają, jaki jest czas po takiej pauzy, jak się zakończy nasze pisanie oraz jak się rozpocznie. Więc możemy sobie tutaj ustawić wygląd taki bardziej dostosowany do tego, co my chcemy, co my uważamy, że jest ładne. A tu niżej w text statement piszemy sobie różne warunki. Możemy albo dynamicznie to wybrać z naszej bazy danych, albo wpisać ręcznie. Ja wpiszę ręcznie. Więcej niż jedno zwierzę to chyba jest lama. Może być też opcja inna, owca, albo krowa, albo po prostu stado. Więc odpalamy naszą aplikację i zobaczmy, jak wygląda nasz typewriter w tym naszym właśnie przypadku. Więcej niż jedno zwierzę i zobaczcie, wszystko tu się wyświetla po lewej stronie, więc zgrupujemy sobie to, wykorzystamy to tak, żeby wrzucimy to w jeden wiersz z naszą grupą, żeby to było obok siebie. Tutaj też zaznaczę sobie fit with to content i ustawię to, jest na środku naszej strony i jeszcze może dodamy sobie jakąś przestrzeń pomiędzy tymi elementami, na przykład 6, więc odświeżymy i teraz będzie nam to trochę lepiej wyglądało. Tylko jeszcze ten nasz element ustawmy na środku wiersza i zobaczmy teraz, jak wygląda nasze pisanie typewriterem. Jest tutaj więcej niż jedno zwierzę, stado, lama, owca. I tak wygląda nasz typewriter. No tutaj warto byłoby jeszcze trochę go dostosować, jego wygląd. Tutaj jest wybór stylu i wybrać po prostu taki sam styl, jak mamy wybrany tutaj w H1. Oczywiście musimy sami go przypisać, więc na przykład tutaj mamy, widzę 50 pikseli, więc też tutaj określić sobie właśnie 50 pikseli, żeby nam to lepiej wyglądało, żeby tak nie odstawało od tego, co jest teraz, czyli po prostu inna czcionka, inna wielkość. Już mamy dużo lepsze rozwiązanie, ale też niestety ten plugin nie jest responsywny. Nie mogę tu mu ustawić, żeby był szeroki na tyle, ile jest zawartość tekstu, tylko muszę ręcznie wybierać sobie na przykład 400 pikseli albo w jakiś inny sposób dostosowywać się, żeby mi się tu wszystko wyświetlało, tak jak teraz nadal jest za mało. Damy sobie na przykład może aż 1000. Zobaczymy, jak teraz będzie nam wyglądało to wszystko. Ok, mamy cały napis, no i znowu, jeszcze musimy się pobawić, żeby kolor był taki sam i tak dalej, ale już mamy ten tekst, który cały czas tu nam miga i przykuwa uwagę naszych użytkowników.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!